Nos ta kinan pa un momento hopi especial, caminda cu Departamento di Mucha y Hoben ta haya un structura, e ta haya su cas, e ta haya e lugar for di cual ta bay duna e ayuda y e sosten cu asina tanto nos tin mester akinan na Aruba. Mi kier gradici tur esnan cu a haci e proyecto aki posibel. No ta prome biaha cu nos ta hunto den e setting aki, pero mi no ta cansa di gradici tur esnan ku a kere den e proyekto, ku a sostené e proyektonan aki, ku a karga e proyektonan i hasié posibel. Mi ke gradisí espesialmente un motor tras di e proyekto aki ku ta Suen Ras ku ta kinan presente i ban dun'é un fuerte aplauso. Mi ke gradisí tur esnan ku ta representá e vèlt sosial i mi ta spera ku ku akshon nos a nos a demostrá ku ora bo bisa bo ta yuda e vèlt sosial duna tools Duna sosten pa bo por hasi bo trabou ku nos a kumpli kuné. Ku nos a realisá tur nos metanan? No. Pero nos ta riba bon kaminda sí i logrando definitivamente ku sí. Para kinan huntu na apertura di un edifisio nobo pa Departamento di Mucha i Hoben e ta un señal di e kompromiso ku nos tin komo gobièrnu pa invertí tambe pa krea e kondishonnan di trabou adekuado. Pero hopi importante tambe ta pa bo tin un maneho estricto cu por percura y garantisa e seguridad pa nos muchanan. Y di e forma ey e ultimo añanan aki a percura pa formalisa, pa bed in manera nan ta bisa, e sistema di traha Codigo di Proteccion y mi mester bisa danki na boso tur esaki tawata hopi exitoso caminda A embed esaki den kuater sektor, e sektor di hustisia i ya nan nos tin un success rate di 100%, e sektor soshal ku 90%, e sektor di enseñansa ku 100% i e sektor di salubridat públiko ku 95%. Departamento di Huben i Mocha ta uno un departamento di kual e empleadano empleadona Ta traha dura riba diferente di e blokenan di konstrukshon, spesialmente riba di kódigo di protekshon pa señalá tempran muchanan i famianan ku ta den problema pa nan yuda nan lo mas lihé posibel i pa nan lo ta safe atrobe. Semper m'a bisa den bida mi ta un dreamer, un believer y un doer. Anto mi ta kere si bo tin un team cu ta para bo tras, bo ta yega na cosnan grandi. Y si bo tin hende ta kere den bo. Mi ta tin personanan ca kere den mi, pero mi ta tin un team cu no ta laga nos cay y nos ta sigui bay dilanti. Y mi tin bosonan tur di veld social, enseñansa, husticia, inclusive salubridad. Anto mi ta kere ta solamente hunto nos por ataca tur e problemanan cu ta bin y nos por para hopi mas fuerte pa cualkier reto cu nos por haya pa sali na bienestar general di nos muchanan.